Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini nneɣ srid seg Tizi Uzzu, ass-akini n wass lexmis, 29 yennayer 2026. Bɣiɣ ad qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kra isallen ɣef wayen d-iḍerrun, ayen d-iḍran, ayen d-iḍerrun, izemren ad d-ḍrun ar zdat. Bɣiɣ ad qqimeɣ yid-wen, xas akka cwiya neḥzen cwiya, umbeɛd ad wen-id-iniɣ ayɣer, meɛna ilaq ad d-nawi le direct akini, surtout imi iɛedda ubeḥri, iwet lehwa, aṭas n leḥwayeǧ i d-yeḍran, u diɣenni yella wayen yellan ɣef ddabex uḍar, imi tarbaɛt n la JSK terza ɣer, s-qqaren, ɣer Lmerruk, ɣer Rabaḍ, anda attan tettheggi dihina bac ad turar timlilit-ines. Surfet-iyi kan, ad qeɛdeɣ ṣṣut. Ṣṣut ma yetteffɣen, iwet-iyi-d ma yetteffɣen ṣṣut. Nesɛa problème n ṣṣut akini. Iḍerru-d dayen mi ara nebdu tadwilt, iḍerru-d wayakini, rǧu-d ad t-nekkes. Akkagi, normalement, d ayen iruḥ. Akka, bac ɛla ǧal lmuziga, d winna akk i d-nxeddem, nebɣa ad d-nexdem une émission zeɛma professionnelle sur le plan technique, sur le plan de l'information, mais malheureusement, daymen iḍerru-yaɣ uɣbel akkagi. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, tarbaɛt n la JSK terza ɣer Lmerruk, tewweḍ ar dihina bac ad theggi timlilit-ines ara d-yilin, bien sûr, deg unnar n Olympique n Rabat, ass n ssebt, ɣef 9 n yiḍ, 9 ɣur-neɣ dakini, ma d dihina ɣur-sen ɣef 8 n yiḍ. Les horaires, ils sont différents. Nɣelb-iten s ssaɛa. D nutni i ibeɛden fell-aneɣ, mais d nekkni i ten-iɣelben s ssaɛa. Donc, voilà, donc, ad ɛiwdeɣ kan l'essentiel des informations. Twekked-d la JSK s les images i d-tewwi belli attan tewweḍ terbaɛt ar dihina bac ad turar timlilit-ines contre, donc, les FAR de Rabat, timlilit tuɣalin i le groupe B, akken teẓram. Donc, ayen surtout iqellqen wid la presse ass-akini tewwi-d fell-as, d akken imḍebbren n la JSK kukran, qqaren ugaden, kukran l'arbitrage n terbaɛt-nni, imfaragen, les Zambiens, izemren imahat ad milen ɣer les FAR de Rabat, bac akkenni tarbaɛt akkenni ad terbeḥ, ad tili d nettat ara ikalifyen ɣer la phase i d-itteddun, la phase des huitièmes de finale. Donc, d waki kan i d aɣbel yellan. Iffɣen-d lexbarat, qqaren, bla ma ttwawekkden-d, belli Zimbabwe ur yeddi ara i tmesrifegt i iruḥen ar dihina ɣer Lmerruk, ad yili imahat yesɛa ccɣel dihina di Lalman, ayma ifukk-d ccɣel-is dihina, d wamek ara yerzu ar temlilit akkenni ara d-yilin ass n ssebt. Donc, voilà, le reste, normalement, c'est bon. Imyuraren i d-tewwi la JSK, atnad qualifiés, tkalifyi-ten, donc imyuraren tlata, akken teẓram, i d-tewwi la JSK, ils sont qualifiés, ma tebɣam ad d-nɛiwed, ad ten-id-nesmekti, anwa wikini, donc wid i d-tewwi, akken teẓram, tamezwarut, Cuɛib Bulkabul, yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, tewwi-t-id l'US Mostɣanem. Donc, il est qualifié bac ad yurar timlilit akini. Mais est-ce que ad yessurar Zimbor, mazal ur yesɛi ara l'expérience d yimdukal-is? Cwiya teṣɛeb ddeɛwa. Ula d wakini diɣen amyurar akini, Texeira Jaredi Lopez, ula d netta qualifié, ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la JSK. Meɛna, est-ce que ma yella qualifié dɣa ad yurar? Mazal ilaq ad yissin tarbaɛt, ad yunṭren yid-s acḥal iberdan, bac akken imahat ad uqmen, ad mwalafen. Amyurar aneggaru i d-tewwi la JSK d wakini, le Tanzanien n Young Africans SC, wakini Ekwa Célestin, wa d wakini, ɛla ḥsab ayen d-tenna terbaɛt la JSK, il est qualifié. Donc, tamsalt tefra, llan wid iruḥen, wid iruḥen meɛrufit, yella Mahdi Boujemɛa, Mahdi Boujemɛa, yella Ḥemza Mwali, netta atan iruḥ ɣer la JS Saoura, nniɣ-awen, Leḥmali, Leḥmali diɣen atan iruḥ ar CSC, ma d Mehdi Bujemɛa d amezwaru iruḥen, iruḥ netta ɣer Lxaliǧ waqila, yufa-d yiwet terbaɛt dinna, ad yurar yid-s, yettaxer dayen di la JSK. Donc voilà d acu ara wen-d-iniɣ, tarbaɛt n la JSK attan dinna deg umkan. Ilaq, ilaq tarbaɛt n la JSK, le groupe B, ilaq ad terbeḥ timlilit akini, ma tebɣa, ma tebɣa, bien sûr, ad tuqem, ad tɛeddi à les phases i d-iteddun. Mulac, c'est un problème. C'est un problème, ur tettkalifyi ara, donc ad tuɣal, ilaq ad tklasi deuxième au moins di le championnat, bac akkenni ad tuqem, bac ad yekki les compétitions africaines qabel ma yebɣa Rebbi. Donc pour le moment, ata le classement, le groupe B, akka tettwalim, Ahli 7 points, Young Africans 4 points, les FAR Rabat 2 points, akked JSK 2 points. JSK classé, mal classé à la quatrième place. Donc, ilaq ad terbeḥ, mbeɛd ilaq ad terbeḥ diɣen contre les Young Africans, bac akkenni ad teḍmeɛ imahat ad tɛeddi à les huitièmes de finale. Ilaq ad texdem, ad xedmen un très grand travail. Yezmer, c'est possible, le football c'est comme ça. Tezmer, yeɛni, ad tessiweḍ ɣer wayakini, ma ḥercen imyuraren n la JSK, ma ḥerc Zimbabwe diɣenni imɛawnen-ines, yezmer, zemren imahat ad ssiwḍen ɣer wayakini. Donc, voilà d acu ara wen-d-iniɣ, y a pas, tettruḥu la connexion, d ṣṣeḥ tettruḥu la connexion, mais la ɣaleb, ki tettwaxdem nekni la connexion ɣur-neɣ, plus les équipements-nneɣ cwiya d iqdimen, maɛlic, nekni ad nkemmel lxedma-nneɣ akkagi, wid ibɣan ad d-walin, ad d-walin, ad qqimen yid-neɣ, wi bɣan ad iruḥ, ad ten-iɛin Rebbi, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. La connexion diri-tt, diri-tt, ad wen-tt-id-wekkdeɣ. Mi diɣen ma nettraǧu la connexion, ad as-id-serrḥen une bonne connexion, ur neṭṭamaɛ ara, ad nexdem akken nezmer, u xlaṣ, ad teslem ṣṣut-nneɣ, s-nini d ṛṛadyu, ad nuɣal d ṛṛadyu, mebla ma nesɛedday-d les images. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ. Nekk ɣur-i le plan technique, kulci yetteddu akken iwata. Donc, yeggura-d tura sur les autres plans, mačči deg ufus-iw i yella, tezmer ad tkupi la connexion à tout moment, hein, yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, tezmer ad tkupi la connexion à tout moment. Nekkni aql-aɣ nxeddem ayen nezmer bac ad telḥu l'émission akken ilaq. Voilà, donc tura akka ça va. Tanemmirt i Mma Lilic i ɣ-d-ixedmen les recommandations, les signalements akkin ɣef la qualité n l'image. Allah ɣaleb, tanemmirt-im, de toute façon, imi i ɣ-d-txebbreḍ ɣef waya. Llan wid i d-ikecmen, ruḥen, bien sûr, imi ara walin la connexion diri-tt, c'est normal, ttruḥun. D ayen i yeǧǧan les lives-nneɣ tiswiɛin seɛɛun les problèmes akkin. Mais maɛlic, nekkni aql-aɣ nxeddem akken nezmer u xlaṣ. Nettkemmil donc ɣef temliliyin akkin-i, ɣef ayen i fi nebɣa ad d-nawi ass-akkin-i. Qqimet-d yid-neɣ akken ad nkemmel isallen-nneɣ n wass-akkin-i, donc isallen n wass-akkin-i, lexmis, 29 yennayer 2026. Ad nawi cwiya ɣef la société, surtout iḍelli, aḍu n yiḍelli, ma ulac akk ya, yewwi-tt yiwen umdan ad yili yewweḍ leɛfu Rebbi, yeɣli-d fell-as yiwen lḥiḍ di, ur qqar ara tamdint, donc yeɣli-d mačči deg Iɛekkuren, mačči deg Iɛekkuren. Twalamt takeṛṛust akkin-i, yeɣli-d yiwen umerṣu n ssiman deg yiwet n lbâtiment i Bab Lwad, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan di les réseaux sociaux, nnan-ak yeɣli-d, yella yiwen yettraǧu tawacult-is, yeɣli-d fell-as weẓru-yina, malheureusement, yenɣa-t. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Wakin, yeɛni, ɣef waḍu n yiḍelli d ugeffur i d-illan, ha-t-a d acu i d-illan. Ad d-nawi daɣen yiwen n lexbar, akken teẓram tamurt-nneɣ, ssekcamen-aɣ-id kra n ibandiyen la drogue, surtout les frontières n Lmerruk, ɛla ḥsab tteswira i d-yeffɣen, u daɣen i t-id-tewwi tɣamsa, ad yili iserdasen neɣ les soldats n l'armée populaire nationale, ṭṭfen-d yiwet n terbaɛt i d-yewwin azal n 74 les kilogrammes n lkif i d-wwin, bɣan ad ten-id-skecmen di les frontières n Lmerruk, i rebɛa yid-sen, tlata yid-sen teɣḍel-iten lqaɛa, yiwen ṭṭfen-t-id, donc profitin deg ugeffur-nni, deg ubeḥri akkit, nnan-as imahat ad asen-yishil ad d-skecmen 74 les kilos n lkif i bɣan ad d-skecmen ɣer tmurt-nneɣ, ad helken la jeunesse-nneɣ, ad helken wid akk i yettabaɛen la drogue akkin-i, ad ten-helken s yir lehlak n la drogue. Donc voilà, ki d lexbar nniḍen i d-yeffɣen ass-akini. Ayen yeɛnan akkit aḍu d wayen yettabaɛen akkit, la protection civile n Tizi Uzzu tessufeɣ-d yiwen n bilan, ad d-tenna belli azal n 22 iberdan i d-dexlen iɣallen n usellek deg iberdan, di temdinin, ama di Larebɛa n At Yiraten, Ɛin Lḥemmam, Tigzirt, Ɛẓaẓga, Aẓeffun, Makuda, Bni Yenni, Tizi Ɣennif, Tizi Uzzu, Iɛekkuren, donc d anda i d-ɣlin kra ifurkan n ttjur, ɣlint ttjur diɣenni, donc anda tkupi trisiti diɣenni, kam Makuda akked Wasif, ɣlin-d lexyuḍ n trisiti diɣenni deg At Yenni akked Bni Dwala. Yeɣli-d diɣenni ssqef n yiwen uxxam di taddart Icarɛun, Tizi Raced, diɣenni dexlen-d akkagi ɣer n usellek, di tama n Larebɛa n At Yiraten, ad wen-d-sekneɣ le texte d-yeffɣen di Facebook i d-yewwin ɣef wayakini, voilà. Donc aṭas n leqdic i xedmen iɣallen n usellek iḍelli ɣef wayakini. Donc voilà d acu ara wen-id-heggaɣ i wass-akini. Pour le moment, ass-akini tameddit, ṣṣbeḥ-akini yella ugeffur dagini Tizi Uzzu, yella, meɛna tameddit-akini, ça va, yeqqel-d même lḥamu, akkagi tura, i lweqt-akini, yeqqel-d lḥamu cwiya dagini di temdint n Tizi Uzzu. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel leqdicat nniḍen i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Surfet-iyi ad tɛiwed la reconnexion, j'espère. Voilà, déconnecté. Teqqel. Reconnexion. Tkupi la connexion, aql-aɣ tuɣal-d. Donc bɣiɣ kan ad d-awiɣ, surfet-iyi dqiqa kan. Akka, yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzanen ass-akini, i d-yeqqaren belli yiwen wudem lɛali i nḥemmel, ḥemmlen-t akk yimdanen, akk wid t-yessnen ḥemmlen-t, wakini d Mass Aḥmed Ayt Bacir, i tettwalim akka ar deffir-i, i yewwḍen leɛfu Rebbi dihina di Fransa, dayen, c'est officiel, aṭas n wid i s-yerran tajmilt, aṭas n wudmawen n tsertit akked diɣenni n yidles i s-yerran tajmilt i Ḥmed Ayt Bacir, i yewwḍen leɛfu Rebbi dihina di Fransa. Niqal iḍelli yella ṭṭmeɛ bac akkenni imahat ad isellek, taggara ass-akini yeffeɣ-d dayen yewweḍ leɛfu Rebbi Aḥmed Ayt Bacir i tettwalim akka dagini. Aḥmed Ayt Bacir, ssneɣ-t nekkini akka personnellement, surtout mlaleɣ-t-id acḥal iberdan dagini, d lɛebd vraiment accessible à tout le monde, yewzen i lehdur-is, i kul ḥaǧa, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧent d ṛṛeḥma. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Donc nniɣ-awen d lɛebd lɛali i nḥemmel, personnellement ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ ad tebɛeɣ la page-ines Facebook, anda d-yettawi kra n les textes s teqbaylit, ihedder-d ɣef zik, ɣef temɛict yellan zik. Lḥemdullah, yessufeɣ-it-id d adlis. Melmi d-yeffeɣ udlis-akini, iwumi qqaren, iwumi isemma Tidak n tejmaɛt. Akka d-ttwalim. tettwalim, dagi tidak n tejmaɛt, ma tebɣam ad twalim la page-ines, anda yettawi, llant teqsiḍin nniḍen, www.facebook.com/ahmed.aitbachir.3. Tagi la page-ines, donc yettawi-d dinna, uqbel ad d-iffeɣ udlis-akini, yettawi-d kra n teqsiḍin ɣef tmurt zik, tamɛict n zik, u surtout ce qui est intéressant, c'est que d taqbaylit-nni icebḥen, d tamaziɣt icebḥen, iweznen, yessen ad yaru, yessen ad d-yeḥku. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, Si Ḥmed, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, donc Ḥmed Ayt Bacir, tidak n tejmaɛt, d acu i d-yenna deg winnat di la page-nni taneggarut, hada d acu i d-yura. Yenna-d: semmaɣ-as i udlis tidak n tejmaɛt, acku di tejmaɛt nettawi-tent-id yakk tdukli-nneɣ, di tejmaɛt i d aɣerbaz n taddart, yal yiwen ileqqeḍ-d deg tmusni, lwaliyin neɣ ur fhimeɣ ara. Donc, tajmaɛt di tmurt n Leqbayel d amkan anda ttɣimin yergazen d ilemẓiyen n taddart. D tajmaɛt teɛmer tameddit n wass, mi fukken yimdanen lecɣal-nsen, donc ttemlilin-d akk ar tejmaɛt deg uzal, am imɣaren kan i tt-iɛemmren tajmaɛt. Mi i d-mlalen dinna, yal wa d acu yesfuttuy neɣ iḥekku di tejmaɛin-nni i d-leqḍeɣ, aya sya d sya. Rriɣ-tent-id deg udlis-agi. Sniɣ tanemmirt-ik, ad k-iṛḥem Ṛebbi, Si Ḥmed Ayt Bacir. Vraiment, c'est triste imi ara nwali irgazen am netta ruḥen, ur nebni ara fell-as, nenwa tili lemlil, nenwa, ttṛajuɣ nekk personnellement ad d-yaweḍ udlis-agi-nni, akken kan d-ifka l'adresse bac akken ad t-id-naɣ, atan yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, Mass Ḥmed Ayt Bacir, wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi. Tanemmirt-nwen. Akka, s wayakini, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat.